Mantap. Guys, selamat pagi menjelang siang. Kami anggota grup Angon Percil Mengucapkan ya wes selamat pagi. selamat pagi. Oke. Hari ini acara mancing di tempat semula. Ada temen. Udah. Gagal duluan. Ya, spotnya mengerikan, bos. Nah, ini campur barat tuh. Wah. Kayak badai tornado. Anginnya begitu mengerikan. Apakah ikannya mau madang? Nih. Ini sang master dari Magetan. Madang luwe. Orang Madang duwe alias kencot. Oke. Anginnya begitu, bos. Mengerikan anginnya, bos. Kita lumutnya bagus banget, bos. Lumutnya panjang. Kita masukin campuran air. Kemudian mantap. Proses Good, bos. campurannya apa, mas, bos? Sampo peret. Sampo Rekjos. Ini peret. Berapa tuang? Oke. Mantap. Ini campurannya, bos. Bukan kaleng-kaleng, diaduk-aduk. Susah. Kalah karo Mas Marwoto iki. Sak jur wis iki. Kalah gedhi ngono kuwi gawe perkara alligator wis. Nek geger nang ae. Wis angel ngono kuwi. Wis sak jur. Ya jadian toh, ditarik toh. Garang tadi. Gange. Ben budune ning pating gede. Budune iki. Modele kecil. Oleh kok. Nami sandane dirami. Ada Oh.
Oleh sapa kan nang kono? Wis nang ini ya. Wayahe, wayahe. Pengantin baru bos yang mancing bos. Pengantin baru model lama. Pengantin baru model lama. Kita sudah dapat jadi ikan. Tak bro. Angin ini dah. Terus gimana ceritanya nih kelanjutannya bos mancing anginnya kayak gini bos? Sodo nyepi sodo mudar. Sodo kae. Sodo. Lanang. Oh, wis. Aku yang melek gida. Wis. Ternyata kesabaranmu cukup diuji. Waduh. Waduh. Itu babon. Ini deh, jangan itu nih deh. Jangan itu nih deh. Di jaket hijau, di jaket hijau. Ya apa jaket hijau ngangkat kok. Ini tuh wong jaket hijau deh. Apa? Ini apa? Siapa? Mancing ya apa sing mancing delok? Si mancing delok, si mancing delok. Delok sing mancing delok ya apa? Ya. Yo ae ta bos. Sabar. Tak anda sini. Yo ae cilik men nih. Mantap. Ora ketara blas umpane. Lambungnya ora ketara blas iki. Iya, ngapusi. Lah arep dipangan digoyang ning angin terus pindah nih wae. Kelem untuk nih.
Umur kayak udah banyu. Dawat malah